Governu Timor-Leste no JICA diskute kooperasaun servisu sira, no mós projetu konstrusaun terminál pasajeiru Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro. Ministru Transportes no Komunikasaun Miguel Marques Gonçalves Manetelu ho delegasaun iha Kinta ne'e hala'o vizita kortezia ba iha Kuartél Jerál JICA iha Tókiu, Japaun, hodi hasoru malu ho Vise-Prezidente JICA nian no diskute kooperasaun servisu sira ne'ebé durante ne'e JICA apoiu ona Timor-Leste, no mós diskute projetu konstrusaun terminál Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Governante ne'e hatete, durante diskusaun nia hato'o preokupasaun balun liga ho prosesu tenderizasaun ba projetu konstrusaun terminál Aeroportu Comoro ne'ebé la tuir kustu ne'ebé prevee, maske nune'e liuhusi negosiasaun, kompañia halo ona redusaun ba kustu ne'ebé iha, no sei kontinua ba asina kontratu iha loron 20 fulan Fevereiru ne'e. Liga ba konstrusaun aeroportu ou terminál Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ha'u hato'o preokupasaun balu iha prosesu tenderizasaun ne'ebé halo iha Japaun, bidding ne'e halo iha ne'e, prosesu ne'e la'o, i ikus mai ita-nia ekipa husi Timor-Leste, kompostu husi Diretór Jerál Transporte e Komunikasoens, Prezidente ANATL, ho ita-nia reprezentante ida husi CNA, sira mai hamutuk ho ekipa iha ne'e loke proposta finansiál ba konstrusaun terminál ne'e. I preokupasaun ne'e tanba iha kustu ne'ebé maka aprezenta husi kompañia ida naran Toa ne'e, aas liu kustu ne'ebé maka ita prevee tantu grant husi Japaun nian, no mós ida kontrapartida husi Estadu nian ne'e, osan ne'ebé ita prevee ne'e uitoan liu. Maibé, liuhusi negosiasaun, konsege hatún ou redús osan ne'ebé aumentu, ohin ha'u temi aumentu ne'e, ita konsege redús. I tanba ne'e maka informa hela situasaun ba malu, tanba sira mak finansia konstrusaun terminál ne'e, hotu-hotu parte rua, parte JICA, parte Japaun ho Timor-Leste. Ita hotu-hotu kontente tanba finalmente, mezmu ke prosesu ne'e la'o naruk, mai husi governasaun anteriór, maibé ikus mai ita aban loraik ita asina kontratu ba konstrusaun terminál Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. I buat ida mak ha'u ohin hato'o mós katak ligadu ho tempu ba konstrusaun. Ha'u hanoin katak, hanesan membru governu ida, ha'u hanoin katak se di'ak liu konstrusaun ne'e tenke termina iha tempu mandatu nonu governu nian. Governante ne'e mós agradese ba governu Japaun liuhusi parseiru internasionál JICA ne'ebé durante ne'e apoia ona dezenvolvimentu Timor-Leste iha área oioin, no JICA nafatin iha komitmentu atu konstrui tan portu iha Cairavela Vemasse, no iha posibilidade atu alarga portu Mahata iha Oekusi Ambeno. Iha vizita kortezia ne'e, Vise-Prezidente JICA Ando Naoki kongratula Timor-Leste nia adezaun ba membru ASEAN, no Japaun sai mós parseiru importante ida ba ASEAN. Hafoin enkontru ho Vise-Prezidente JICA nian, governante ne'e ho delegasaun kontinua hala'o vizita ba Embaixada Timor-Leste iha Tókio, Japaun. Benvinda Ximenes, GMN.